Bon bini un bia mas ku nos den Tres Ora ku Gina, bo podcast preferí riba plataforma di Extra. I awe ta un dia despues di e selebrashon di Dia di Grandinan i ta ta un idea di nos pa nos a papia ku un di nos grandinan un tiki riba e situashon di nos grandinan kon ta bayendo. Ta kere mester por por mihó. Anto tambe por tin e diskushon naturalmente andando tambe riba AOV, nos mester por mishi kesei un tiki tambe. So e ta un realidat di e situashon ku grandinan tambe ta sinta kuné. Situashon no, ya, nos bisa hopi diskushon, pero te ainda no tin kontestanan konkreto ki ta bai pasa. Awe hunto ku nos señor Amado Hernandez. Señor Hernandez, danki di aseptá nos invitashon i bon bini. Danki pa e invitashon i nos ta dal bai oho. Kon a bai era? Laga nos mesora kuminsá. Kon a bai era? Kon a bai ke dia? Bo sa. Hasi algu spesial? Bo sa e dia bai straño no. E dia yega anto e dia pasa. Ok. Ya, anto eigenlijk no ta tin masha. Masha, ami ta haña masha atenshon pa ku e penshonadonan. Anto mi ta kere e parti di AOV ei tambe e kos e un ròl kaminda hende grandinan tambe e kohe eenmaal ku nan tin un pensamentu ku ta hurt nan, anto aktividat ta bira laga nos bisa bai na e segundo plano. Dus bo ta haña ménos di papia ban aki ban aki. E meestal di gobièrnu ta sali bai minister su bishitanan, pero for de rest e tabata pober. Señor Hernandez mes a bishita kalke aktividat? No. No, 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 pasobra ya ami ta tin dos reunion ya, no ke esei ta kos pero E ambiente mes tabata pone ku bo sa bo tin asina tantu desepshon ku nan ta hasi pa ku penshonadonan, anto bo tin bo sa bo tin ku kuminsá pensa otro manera kon nos ta ban handle ku gobièrnu pa ku penshonadonan. Bo manera pasobra bo ta yega un momento ku nan ta bisa bo tene aki bo ta penshonado ta manera tur kos a kaba. No, rustig, ta bin kandela. Pero poko poko ta depende ki nan ta hasi. Bo primintí, primintí ta debe, anto si bo no primintí, bo tin mai bai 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 kas si bo no kumpli. Asina ta simpel e kos ta. Sí. Promé ku nos papia riba e AOV mes konta ke situashon di grandinan. Nos sa ku esunnan ku ta kobra e penshon di e AOV so, esei ya. Tur hende sa situacion no ta facil, dificil. Mi hendenan cu tin dos pensioen tambe segun mi den nan mirando con costo di bida ta subi e situacion ta bira mas y mas dificil pa nan. Con ta ki situacion en general? Bo sa tin minister a priminti Ku pa parti di APC ya mester bai bin ku un lei nobo kaminda ta separá e asuntu di indexering ei di penshonadonan for di e ambtenarnan. Pasobra kada bes ambtenarnan ta sufri ni maske kon e sifra a yega bula shin sinku si ambtenarnan no haña E pensionadonan no ta haña. Anto koe ta inhusto. Koe tambe ta yuda tene bo entradanan patras. Anto atrobe semper ora ta yega beurt pa pueblo, semper ta buska kiko ta pa mustra ku e kos no por bai fásil. Ya? I promé ku elekshon bo ta primintí yen kos, despues bo ta bisa, asina ku elekshon a kaba bo ta bisa ku ora bon si shonnan. E asuntu aki e por bai dura te dos aña. Anto e ora si bo bole pone nos te na ultimo lugar bek. Ke men di nos mester kuminsá ban serio ke minister, minister mester sa kiko ta papia, ora bo bo por kumpli of bo no por kumpli, pero nos mester stop ku e asuntu di gaña pueblo. Grandinan mes, pensionadonan mester vociferá nan mes mas tanto. Awor aki señor Hernandez ta papiando cu nos aki, pero mester tin mas hende, mas di grandinan ta bin dilanti of nan tin of nan tin tog un tiki miedo? E grandinan tin cu sali papia, mesco cu tin e programanan cu tin na radio. Sí, tin programa special pa grandinan. Ya, nan mester sali atende e punto anto papia Krítiko. Sí. Ya, mustra ku si no kumpli, Anto e ora ei ta bai na otro fase di pasobra ora tin elekshon ya e poder ta den ta den e vergrijzing. Ta e grandinan ta vota, ta nos grandinan ke ta vota, no e hobennan. Ya, anto e tene nos poder ta. Ya, anto te yega momento ku ora ku ku temporada di elekshon ta bai yega, anto grandinan tin ku uni. Kuminsá uni ku otro, ya, un ta pasó abo ta bèrdè, blou, kiko, no, amada papel, no, nos mester uni huntu pa nos por pa nos por logra e metanan di hende grandi pasobra nos tur ta bira grandi. Sí. Ta sinti falta pa e union ei, ta sinti falta por ehèmpel di, so tin hopi organisashon di grandinan. Nan tin organisashon ku ta representá nan pa kosnan, laga nos bisa kosnan ku tin di aber ku nan penshun, pero tin otro organisashonnan tambe, kosnan sosial, aktividat, etsetera. E union ei ta einan e tin ku kuminsá? E organisashon ei tin ku buska otro? Sí, sí. Einan bo tin ku haña ku e unidatnan ei tin ku buska e, laga nos bisa, e lidernan tin ku buska otro di un òf otro forma. Pone un reunion kaminda nos ta ban kombersá abrí ku otro. Bo tin kuminsá kombersá abrí, anto pa despues ban fiha e liña ku nos tin ku ban kana riba dje. Anto kiko ta e meta ku nos tin ku logra? Anto pa ki tempu? Anto nos no mester laga partidonan polítiko bin hunga ròl anto trata di trese divishon den e grupo. Pasobra ta un meta tin. E meta ei, esnan ku ta den komishon e kos ta konta pa nan tambe. Ke men si bo no logra bo tambe idea tampoko no ta logra. Ya, anto i fonan kosto di bida no ta hasi wega ku nos. Sí. M'a puntra awor, tin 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 manera un cultura di miedo, bo ta tende awor aki cu den gobierno, den den aparato publico tin un cultura di miedo, den comunidad hendenan tin miedo di papia, e cu ei ta biba bou di pensionadonan paso mi ta puntra pasobra hopi bia tin hendenan ta bisa bo tambe wak un pensionado el a bira grandi el a traha e no tin nodi di Di tene su mes atras pa sierto situacionnan, miedo di bisa algo pasobra por tuma represalia contra dje of whatever, pero tog e miedo ei tei di un manera of otro. Bo sa, eigenlijk e miedo a basta si bo tende na e programanan na radio con nan ta expresa. Pero e punto ta, bo por keda papia na radio so. Bo tin ku bai a manifestá. Anto e manifestashon ei sí a ba kasi nulo. Ya? Pero e ta realístiko pensa ku grandinan ta manifestá, homber, den e kalor aki. Hendenan pues e kurpo bira tin kreke che e pia ta sinti ki due bo bo por para hopi riba dje bo por kana distansha largu. E grandi e grandi ta e ta konsiente ku ora bon un hende kapas den su bida hopi kos anto na na final di su kareda ya e ta analisa hopi bon prome ku tuma un desishon pero pesonan finansiero ta afektele hopi lihe. Anto m'a ripará ku un tin masha atenshon pa ku nan punto finansiero ku nos por yuda nan, guia nan. Bo wak mes ku nan ta trata nan den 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 kasnan ku ta di kuido ki kosnan ei i nan tambe tin ku bin un un sistema di ban serio i banda nan. Mas kòntròl? Si, mas kòntròl. Anto si bo si e instansianan ei nan ta faya Ku nos grandinan, ya, anto mester tin sankshonnan serio. Pasobra kiko ta ku pasa e shon e por muri. Bo manera pasobra ta un edat ta ku e ta konta riba bo yudansa. Sí, e salú a bira un tiki frágil tambe. Korekto. Dus mi ta kere e parti di manifestashon i ora ku nan sa bon bon ku tende ki E dos e e e florin ku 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 e dies plaka ki si mi sali fen mi kas ta bai e koki mi ta bai anto nan ta dispuesto pa hasié. Anto enenan ke a yega demostrá ku ta tin diferente partido polítiko ku nan a vota pa nan despues nan faya lubidá ku nan ta eksistí ke pasa e partidonan no a bin mas pero nan ta bai wak ta unda e voto nan a dispersé. Ta te grandi nan ta stòp di vota pasobra yònnan ainda vota pa bo. Nan ta bini bai vota, ni nan ta interesá. Anto ta e ta nan ku ta bai traha ku kiko torna bolbe ku nan tin trese sèn den kas di gobièrnu ku tur e kosnan ei, ta nan ta sinti ei ta un abuso. Nan si ta sinti ku ta un abuso. Esnan ku no ta traha ku no ta hasi nan sa ki ta abuso òf no. Bon manera pasobra ta esei nan ta klabu kaba pero akinan nan tin ku sakrifiká riba tur tereno. Anto ora nan yega na grandinan ei ya ta un sistema tin ku bini di e asosiashonnan ei huntu serio manifestá pa gobièrnu awor a yega ku bo tin ku kumpli no bin ku koikens nos ta ban ku lucha kompletamente. Ya, anto ègt lucha kaminda bo ta manifestá, bo ta bin bo presensia tin nan. Si tin ku sera punda, si tin ku sera ta pone akshon. So nos ta dispuesto pa hasié. Bon manera, dus hasi di bo lokual ku bo tin ku hasi, bo ta haña chèns, bo gaña, sorry, nos ta bin. Ora nos ta bin, nos ta bin fuerte. Pasobra nos ta hopi mil. Ya, ora nos tur presentá, abo si no por ku nos. Ya? E partidonan polítiko individual tambe den nan programanan, den nan programanan kiko nan ta para p'e, no? Tur partido, mi ta kere ku tur partido ta respetá su mes, e tin un programa di, e tin su filosofia, e tin su vishon, tur e kosnan ei, mishon, vishon, etsetera. Anto e tin un programa, e ta bisa riba tal tema mi ke logra esaki, riba riba kosnan sosial esaki nos ta para p'e, hustisia esaki, enseñansa esaki. Nan mester ta mihó tambe den sinti falta ku tòg tin, laga nos bisa mester e kapítulo di grandinan mester ta mas amplio. Pues den e partij programanan di kada partido promé ku elekshon bo ta haña nan masha nèchi skibí, poné, papié, hasi propaganda riba dje, pero e problema ta bini despues di elekshon. Ora ku e partidonan ta bisa tene ki abo mi ta traha ku bo, mi ta traha ku bo, ki kosnan ei, nèt esun ku tin un bon programa nan a bisa no mi ta traha ku bo, el a kai afó, ya, si bo laga kai afó ta basta idea bon bo laga kai afó, ya, anto e tramente huntu ta nifiká ku tin kosnan ku tin ku bo tin riba lista ei. Ya, ku bo no por hasi, pasobra por ta bo ta ña bo ku karteranan ku bo ku bo ta bisa oke bo ta bai di akuerdo, pero ku un tin extra mas ku kuende grandi. Pero bo ta por papia masha hopi hopi kos. Anto e otro partido ku tum'é por ta e ta por ta por ta por ta pas'é over ku e ta bai hasié kasi sigur ku no, pasobra e ta kanda ku den su mente ya awe bo ta bisa ya ku ta ta mi kos pa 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 usa. Ya, dus e ta bai wak ku ma yuda e komunidat. Ya, dus e ta wak ku, hey, ma, ma, esun ta bin tira. No, anto nos, e tipo di nivel di politikanan ei tambe nos mester stòp. Bon manera? Sa, so, yuda komunidat, yuda tur hende, bo mes tambe ta bai dilanti. Korekto. Anto stòp di bisa otro ta mi kos bo usa. Ya, pasobra si bo sa ku ta bo kos bo usa, anto e komunidat ta bai bon. Ya, nan sa ku ta bo trasé. Ya, ta meskos ku bo ta bai yuda un hende grandi. Ya, bo no tin ku bai bisa pas ku kamera mucha saka potret kiko tora bolbe ey amo yuda. No, bo yud'é, bo yud'é bondat, bondat ta yega serka bo òf bondat ta keda bai riba e pais ei. Sí. Kòrsou ta kla pa un un partido netamente pa i Di grandinan. Manera na Hulanda bo ta tene no. Mi sa ku nan tin, mi sigur mi nan no tin asiento awor aki, pero si nan yega haña asiento si sigur mi den parlamento, Partij voor de Ouderen. Bo sa, tin nan te punto no, prome ku bo yega na un partido, bo por yega bisa mi ta lanta un partido. Ya, promé mester tin sierto aktividatnan promé gruponan ka traha ku otro bin ideanan huntu ya pa bo wak pa bo pa bo fingi direkshon ya anto bon oke aki dos aña ki nos tin ku logra aki kimen bo tin ku plania kada temporada kiko bo tin ku logra pa hende grandinan ei ya dus promé ku bo bin den partido ei. Bo tin tin un un trabou ku bo tin ku hasi adelantá promé ku bo bai sali. Pasobra ora bo sali komo partido bo tin ku bai tras nan òf bo para dilanti kamera bo mester mira yen hende tras nan hende grandi ku ta sostené bo. No bo so ta bin para i tras nan ta bashita un potrèt i tras nan. Ja? Dus, e kos mester ta kos serio si. Bon manera, dus, um, por, pero bo tin ku no, no, no bin ke dea, um, pasobra bo tin hopi votadó, anto mi ta bai hasi bon uso di dje, di modo ku mi ta haña nan, anto tòg um, mi no ta uh, yuda bo tòg. Meskos ku tempu di, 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 di un dje partidonan, uh, kaminda un dje e lidernan ta den Den sektor di di enseñansa, tur ora den ora nan kere ku ora ku nan kere ku ta a enseñansa ta bai tuma, e ta tuma ekonomia. Sí. Mi ke mente dus Sí, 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 sí. te te kona mi ke men no no bai bisa un kos anto ora ku bo ta den e negosiashon di gobièrnu bo no tuma e pakete di Ja. Di pa yuda pensionadonan pa bai tuma otro kos Sí. pa benefisiá abo personalmente. Entonces e kosnan mester hopi serio. Hopi serio. Nos papia di grandinan, penshon, pero esun ku ta un tiki mas hoben, e ta e grandi di futuro. E ta e futuro penshonado. Lokual ta bai pasa awor aki ku penshon òf laga ta bai afektá e tambe den futuro. Señor Hernandez ta sinti tòg un tiki falta tambe di e envolvimento di hendenan di un edat un tiki mas yòn ku hey tende ki e koki ta konta pa nos tambe. Nan mester ta mas envolví tambe den e den e diskushon, den por di ser uni huntu ku e grandinan. Pasobra si si nos no keda kla awor aki, si ami tin ku paga penshon aki sinku aña, mi ta den e mesun problema Mesun lembo. ku esun ku ta kobrando awor aki. Osea e tin ku kuminsá fena chikitu. Ya, e tin ku bai skol. E kos ei eigenlijk nos mester kuminsá promové e kultura. Nos mester kuminsá promové na skol kon tin ku trata hende grandi. Nos tin ku laga skolnan bishita kasnan di ansiano ku sa anto laga bin ku sierto opdrachtnan kaminda skolnan ta bai ayaná nan bai hasi sierto tareanan òf ta limpiesa òf ta kiko ta ora bobe tèknische skolnan ta bai wak kon nan ta drecha porta sa pa nan haña un tiki Kontakto ku otro, bo ta mira nan, ora bo mira e hendenan ei sintá, bo ta pasa, bo ta tin di nan, tin di mucha yòngnan ei ku a pèrdè nan omo ku nan opa, nan konosé ku awor ora mira hende grandi osea nan ta eksperensi'é, bo ta kuminsá haña sierto sintimentu, e sintimentu ei nos mester buska, pasobra bo fe ora ku bo tin hóbennan ta tira atrako riba hende grandi, anto nos ta hopi leu for kas. Dus Nos mester kuminsá kuminsá buska e amor pa ku hende grandinan. Òf laga hende grandinan tambe hinka nan den bus, bai skol ku nan. Sí. Laga nan kana, osea nan tambe ta kusa bai den nan tempu, ey kiko tòru bolbe. Sí, sí. Anto nan, bo ta pone kada un dje hende grandinan den klasnan, laga e e muchanan puntra nan tur pregunta di kultura, hende grandi, historia òf konta un kuenta òf kiko ta. Ke pa nan Pa pa nan e amor pa hende grandi. Dor nan ta krea, nan ta lanta tambe ku e konsientisashon ku epa mi tambe tin ku kuminsá pensa ku ora ami bira grandi kon komunidat, e komunidat ku ami tin ku bai biba den dje. I nan i esun ku tin nan omo ku opa ora nan bai nan kas ya nan ta kuminsá trata nan otro tambe pasobra nan a kuminsá haña un sintimentu di amor ya. Pa ku nan grandinan di nan pais, anto ora nan yega einan nan ta respetá. Ora nan mira un hende grandi ta bai krusa kaminda, nan sa ei mi tin ku yuda. Ya, dus nos mester kuminsá fe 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 la lagere school e amor òf no por ta bai ku nan laga nan topa hende grandinan pa despues laga hende grandinan bin serka nan. Ya, anto e ta un interkambio tin. Ya, anto esei mi no ta mir'é. Bo manera, anto esei falta, komuniká, mester papia ku otro, hende grandi ku hende mucha tin ku papia ku otro. Kon bin nos a yega na e situashon ku e penshun di behes na Kòrsou ta esun di mas abou? Laga nos wak Reino so, den Reino. Boneiru ta nos dilanti, Aruba ta nos dilanti, Sint Maarten ta nos dilanti, Saba Station di mes, Hulanda. No konosé ki nan. Bo sa Boneiru tin su hendenan. Aruba. stima su hendenan. Ya, anto nan ta kumpli ku lei. Ya, anto nan ta sòru pa kada bia ku tin adaptashon pa nan kumpli kuné pa hendenan ekonomia no mester crash nan den nan pòtmòni. Bo manera e pober bira mas pober. Ami ta haña na Kòrsou aki manera e lei di indexering e ta tei. Ya, dikon dikon ta wou e meneer yu Kòrsou ei Evers ei a bini bin habri tur hende su wowo? Bo tin un departamento di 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 WJZ ei, ya, tin niun hende den ku no sa e koi. Ya, bo tin asina tantu politikonan, ya, asina tantu hurista den politika. Niun por bin bisa mi e kos ei. Mi ta bisa, have a heart, pakiko boso tora bai siña? Boso bai siña no pa krese Kòrsou, pa krese boso mes. Ya, dus mester E parti, e parti, e parti di, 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 di e diferencia ta bini simplemente cu no ta cumpli cu bo mes como ciudadano. Pasobra, mi ta con un ehempel, e situacion tabata mas pio. Pasobra e AOV ta ta 300. Sí. Hopi pio. Sí. Ya? Anto, señor Omair Leeflang a mand'é na 800, 800 di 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 500, sorry, di 500, sorry, sorry, di 500 mand'é 800. Ya? Anto el a splika kon el a hasié. Ya? Pero akinanan bo ta ña bo ku un partido, ya, e ta e ta bisa bo, ya, prome ku elekshon, ey nos no si awor yega bo beurt. E ta bisa bo asina konvensí, awor a yega nos bo beurt. Tur hende grandi a bisa shelu a abri, aleluya. Ya? Asta den Staten nan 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 lider di frakshon ta bisa bo mil sinku shen. Ya, ok, zuiver. Ando awor bo ta bin bisa mi ku bo e koi nos tin ku bai wak bo pasobra no tin sen. Ba gaña nos. Ba gaña, anto ba gaña nos serio. E ta un kos hopi erg. Bo por bin bisa nos awoki ku no tin sen. Anto ta nos aki tin ku bai yuda bo pensa kon por yega na sen. Shon, bin serio. Of ban serio. Ya? Pasobra tur hende sa akinana kon kon karga Karga Kòrsou ta ku plaka. Ya? Pero pa bin bèk riba e punto di e diskrepansha e ta bin simplemente ku bo politika, bo politikonan semper ora yega na pueblo no ta kumpli. No ta kumpli. Señor Hernandez a sigui e diálogo ku ta tin? No. No? No. Ta bin mas, ta bin mas, ta bai niun tampoco? Mi no ta bai pasobra mi no ta di akuerdo ku diálogo pasobra ora ku tabata ta bo a tuma e desishon di Enia pa paga 30 aña 30 miyon ya me ku ta ta milyar aki 30 aña e ta forma total. Bo no a bai Diálogo. diálogo. Ja. Anto es mas, nan a bringa e kos ei pas'é den un rèkòrt tempu. Mi sa ku ta den un luna e kos ei a pasa, masha lia e kos ei pasa. Anto ami a la ami a bisa tur kaminda ku mi ta ta, mi a bisa nan mi a bisa bon kla. Bosan no ta bisa ora ku hende nan i bai ku penshon di ene kuando sèn nan ta haña. Basta di nan ta haña miserabel di penshon, 300 elo, 500, 600. Ya ta masha hopi hende. Anto bo tin ku brinka asina kantidat di bòshi hende pa un kantidat di hende a kobra sèn ei. Anto ora nan tur yega 65, tur tin ku bai haña AOV. Ya? Anto niun ta bay konta kuantu sen AOV kuantu sen AOV bo mester tin pa bo paga nan. Ya? Ta mas ku 300 miyon bo mester tin pa bo bo paga hendenan. Pasobra tur kantidat di hendenan ku ta paga. Ke men di pa kansa bo pueblo plus awor nos tin ku sòru pa tin sen pa bolbe ka paga hendenan aki. Awor mi ta bisa Eigenlijk nan no mester hacié. Sorry, nan no mester hacié pasobra e kandidat ke sèn nan ku. nan ta haña kompará ku e AOV, bo makiná bo no sa si AOV 1500. Tin de nan ta tres bia mas ta AOV ta tres bia mas tantu, dos bia mas tantu, bo manda dus, bo ta muchu mas sèn na AOV ku e kos ku bo ta ku bo ta pagando kende. En feite ta kompania bo ta yuda. Kende en bes di hinka e 30 mion den 30 aña den e kompania, sòru pa subi bo AOV. Juist. Bo tin sufisiente sèn pa AOV pasobra e nan aki no ta kai. Anto e sèn ku nan a hinka kaba. Den enia, ya, den spaarfonds ei, bo ta paga nan bek. Bo ta paga nan bek, ya, anto nan ta warda te ora ku nan yega na edat pa paga pasobra, ya, un sòru pa tin un penshon general. Ya, esei nuende no por yuda, pero bo sa si ku bo ta keda desampará, pasobra bo ta bai un AOV, awor kon, awor no ta bai saka sèn ei, bo ora tur, pasobra bo tin ku paga nan plus paga nan, ke menos nos keda Mas bashé ainda. Ja. Bon manera dus nos mester siña kiko nos ta hasi. Tambe tin e parti ku nan no a papia, ta p'esei ta p'esei mi no ta bai diálogo nashonal, e parti ku ku e winstbelasting. Okay. Ya, e winstbelasting ku smak, ku smak na bai e ta 30%. Na bai te na 22%. Kòrda bon, wak bai wak ta ken ta kompanianan, bankonan, verzekering maatschappijnan, ke men kompanianan grandi, Aqualectra, kiko. Dus pa baha henter e e kantidat ke men pa bai ku 8%. Ya, pero Ora porque menos entrada pa gobierno. Hopi entrada. Anto nan ta bisa cuanto entrada gobierno a paga a a a a a a perde na na winstbelasting. Anto ese un caba. Keda asi? Ok, di 22% nos ta sigui baye mand'e te na 5%. Dje 5%. Ya, ku ta 7% mas pa baye te, si bo tin un ganashi te ku mei miyon. Ya? Anto pa pueblo no por. Pa pueblo no por. Ya? Tin un otro punto tambe di un wego ku nan un awor ki ta lei di bion. Ok. E lei di bion, nan a bin kuné pa e hóbennan. Pero indirektamente e ta bolbe yuda bedrijfsleven. No di paga sierto belasting. Ya? Pero, dor ku nan ta bisa ku e hóbennan no ta no ta bai fota, Nan ta buska di un of otro manera pa haña e tòg e banda di e hóbennan pa nan por tòg lòk nan pa nan bin vota. Bisa e ta mas sòru pa bo no kiko bo tin mas sèn den bo pòtmòni, ok nos si ta kumpli ku bo. Pasobra nan sa ku ta hende grandi ta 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 bai vota. Awor mi ta bisa ok si bo hasi aki bandanan pa hende grandi dikon bo e otro un banda dikon bo bisa ok Ora bo cumpli seis sinku, e loonbelasting, ya, nos ta bahele na mitar. Sí, pasobra bo ta keda paga belasting riba bo entrada. Sí, bo ta keda paga. Ba e loonbelasting na mitar no. Sí. Ya, di modo ku nos komo hende grandi ku si a kontribuí den tur pot, den tur pot, bo no ta bezig ta ba e loonbelasting. Anto apesar di esei, bo no ta bezig pa halveer, ya, mitar, bah'é na mitar, E erfpachtbelasting. Mm. Pasobra erfpachtbelasting semper bo bida 30, 40 aña pa pag'ele. Sí. Awo, caramba, mi, mi, mi entrada na ba. Bo tin ku bah'é pa mi como humano, lo cual ku nos a papia ora te. Ya, bah'é. Bah'é pa ku hende grandi bo sinti ku, ah, ey, ok, mi ta en alivio. Mm -hmm. Ya? OZB. Pasobra esnan ku tin tereno di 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 gobierno, manera di Dominguito, ku nos ta paga erfpacht plus OZ, OZB. Ya, por tin ku paga nan tur dos na mitad. Mi ta bisa kita uno laki so, so tòg bo ta paga hopi. Ba tur dos na mitad di modo ku bo ta yuda e penshonadonan. Bo manera, dus. Bo tin ku hasi un distinshon entre e penshonado ku tin por ehèmpel dos penshon, Anto esun ku tin kuater òf esun ku su di dos penshon ta 10.000 leldo ainda. Bo tin ku hasi tin ku bai hasi un distinshon entre wak kuantu entrada e penshonado tin kon bo ta yud'é? Wak, si nan bisa bijvoorbeeld ya esnan ku tin di tantu sèn bai ariba laga nos bisa no ta en oumento. Ya. Ya laga nos bisa di si nan bisa di kuater. 4000 bai ariba no ta haña oumento. Okay. Ya, bai abou nan si ta kom in aanmerking pa oumento di e AOW. Como ehempel mesmo. Ok. E ora mi ta bisa mester ta un balansa si. Ja. Pa ku enenan ei di 4000 bai ariba, ya, ku no ta haña nada, ora bo tin ku kompensá nan ki banda nan na e loonbelasting ku nan ta paga no. Ja, mo come. Ja. Bo manera ta e dos kosnan ei ta drenta den otro. Anto belasting ta asina nan ta. Si bo ta haña kinan bo tin ku wak e banda. Anto nos komo pueblo tambe tin ku wak e. Mi ta haña ki banda nan, pasobra bo gobièrnu ta pèrdè tòg. Ya, dus gobièrnu so ke sali gana dor di bisa bo no ta haña, anto di niun manera bo no ta yuda ni pa erfpacht, ni pa OZB, ni pa loonbelasting pa esunnan ku ta 4000 ei bai ariba. Duna duna nos espasio pa biba nos, ta nos tin ta kuida pòt. Sí. Ta nos ta kuida pòt. Nos ora ta bayendo. Ki tin ku bai pasa awor? Ma wak e prome dialogo no ta tin hopi hende. Mi no sa ku e otronan ta bai hala mas hende. A papia un tiki kaba ku ya mester bai buska moda pa segun señor Hernandez manifestá, uni, manifestá. Pero konkretamente kiko ta pa nos yega einan? Kiko na opinion di señor Hernandez tin ku bai pasa awor? Pa bo trese dialogo manera semper nan ta hasi. Ya, bo tin ku pone e e e playersnan sinta na mesa huntu. Sentralnan sindikal. Juist, e sentralnan sindikal, ya, e bedrijfsleven, gobièrnu, ku par di peritonan ku ta eksperto finansiero. Den kuadro aki tòg un representashon di grandinan tambe? Aseka? Sí, sí, pasobra bo tin e organisasienan ku ta lòs, ya, bo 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 ta buska mira dos òf tres, ya, ku tambe ta bai haña un zitting den dje ku nan tambe por duna nan bijdrage. Ya, dus e ora bo ta haña un un diálogo nashonal pa bo sinta pa e e hendenan por trese bo voor en kontra. Bon meneer, dus bon por bai bisa un diálogo nacional gewoon in het bin sinta. E koin ta diálogo nacional. E koin ta informacion bo ta bin bo ta bin duna, ya, anto riba bo informacion ku bo ta duna, trata di influenci'é, anto esun te lokual ku bo trese, esun ta bin skucha pa e wak kon e ta pará. Pero e mester tin yudansa ku e otronan ku tin konosementu si, ey no no no. Asin ku nos ta reakshoná. Bon manera, dus e manera ku e ta atendé diálogo ku gobièrnu ta atendé diálogo nashonal na una ta kompletamente otro ora bo ta atendé diálogo nashonal den e sektor. Bon manera? Sí. I mene einan por disi nos tin kuminsá. Nos tin ku yega einanan pa hala strepi. Danki di tabata huntu ku nos. Ta un plaser. Nos por papia hopi mas, pero Por esei na un otro ocasion nos ta sigui. Ok, danki. Y asina tambe nos yega na final di Tres Or cu Gino. Nos ta tin hunto cu nos señor Amado Hernandez, conocido pensionado pa hopi tempo caba. El a duna su opinion y su pensamentonan riba e situacion actual. Nos no ta cla ainda, tin mas cos pa tuma lugar y nos ta sigui e desaroyonan di e noticia. Danki di tabata hunto cu nos y te na un otro ocasion.